Чӑваш наци конгресӗн 10-мӗш аслӑ пухӑвӗ вара Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче иртрӗ. Наци конгресӗн юбилейне чӗрӗк ӗмӗрне паллӑ тунӑ май ентешсем йывӑрлӑхсемпе ҫитменлӗхсене пӗтермелли ҫул-йӗр ҫинчен те калаҫрӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хӑнасене инҫе ҫула пӑхмасӑр Шупашкара килме май тупнӑшӑн тав турӗ. Хӑй енчен чӑвашлӑха аталантармашкӑн май пур таран пулӑшма шантарчӗ. Чӑвашлӑх чӗлхе ҫинче кӑна тытӑнса тӑмасть. Чи малтанах пирӗн чунпа чӑваш пулмалла. Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗ Владимир Путин ҫакна калать: Раҫҫейре пурӑнакан халӑхсен чӗлхисем ҫав халӑхсен культурипе тачӑ ҫыхӑннӑ. Ҫак чӗлхесене вӗрентме Конституци шантарать. Анчах та вӑл ирӗклӗ пулмалла. Вырӑс чӗлхи Раҫҫейре нацисем хушшинче калаҫу чӗлхи шутланать. Ҫавӑнпа та шкулсенче вырӑс чӗлхине вӗрентес сехетсене тата вӗренӳ шайне чакарма юрамасть. Хисеплӗ ҫыннӑмӑрсем, сире пурсӑра та ҫак Раҫҫей ертӳҫин ҫак сӑмахӗсене тӗпе хума чӗнсе калатӑп. Чӑваш наци конгресӗ тӑван халӑх историйӗнче, пурнӑҫӗнче хӑйӗн вырӑнне, пӗлтерӗшне, витӗмне уҫӑмлӑн палӑртать. Унӑн тӗп тӗллевӗ чӑвашлӑха аталантарасси, тӑван чӗлхене упрасси, халӑхӑмӑрӑн пурнӑҫне лайӑхлатасси тата тӗнче тӑрӑх саланнӑ мӗнпур чӑваша пӗр чӑмӑра пухасси. Ҫакна шута илсе Пӗтӗм Раҫҫейри наци юхӑмӗсем чӗрӗлнӗ тапхӑрта 25 ҫул каялла йӗркеленӗ те наци конгресне. Унтанпа чылай йышӑну тунӑ, чӑрмавсене пӗтермелли ҫул-йӗре палӑртнӑ. Апла пулин те ӗҫлемелли пайтах-ха. Шкулсенче тӑван чӗлхене тӗплӗн вӗренес текенсем валли ятарлӑ уроксем пулмаллах, сехетсен шутне те сыхласа хӑвармалла тетпӗр. Малашлӑхра вӗренӳ электронлӑ кӗнекесем пуласса та кӗтетпӗр. Патӑрьел районӗнчи Ҫӗньялта чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентекен Марина Мадюкова пӗрремӗш аслӑ пухӑва паянхи кун пек астӑвать. Тӑван халӑха мӗн ӗлӗкрен хумхантаракан ыйтусене хускатакан ҫеҫ мар, татса пама пултаракан тытӑм ун чухне йӗркеленнӗшӗн чунтан савӑннӑ вӑл. Ҫак пуху иртнӗренпе нумай улшӑнусем пулчӗҫ. Питӗ савӑнтарать тӗрлӗ регионсенчен нумай делегацисем килни. Раҫҫейре мӗнпур сапаланнӑ чӑвашсене пӗрлештерес тесе тӑрӑшни питӗ савӑнтарать. Чуна парса, хавхаланса, хамӑрӑн ӗмӗтсене шанчӑка манмасӑр ӗҫлесен пурӑнсассӑн, ман шутпа, ытти халӑх та халӑха эпир илӗртме пултаратпӑр. Чӑваш чӗлхи патне те илӗртме пултаратпӑр. Ирӗксӗрлесе, паллах, вӗрентес ҫук никама та. Анчах та культура шайӗ, искусство шайӗ ҫӳлте пулсассӑн, пурнӑҫ йӗрки-курки ҫӳлти шайран пулсас, шалтра пулсассӑн, ытти халӑх та пирӗн пата туртӑнать. Чылайӑшне ҫамрӑк ӑру чӑвашла калаҫасшӑн марри пӑшӑрхантарать. Самар хулинче пурӑнакан Екатерина Бородина ку енӗпе чӑваш диаспорисен те тӑрӑшса ӗҫлемелле тесе шутлать. Вӗсем акӑ чӑвашлӑха упраса хӑварас тата аталантарас тӗллевпе «Хӗвел» ансамбль йӗркеленӗ. Унта 12 ҫул ӗнтӗ юрлама ҫӳрет. Хӑйӗн ачисене те тӑван чӗлхене юратма, унпа пурнӑҫра куллен усӑ курма вӗрентет. Хамӑн чӗлхене мӗнле пӗлепӗн, ҫавӑн пек калаҫатпӑр. Вот. Хамӑр ансамбльте пуҫтарӑнса Дом дружбы народовра юрлатпӑр, ташлатпӑр, пӗр-пӗринпе савӑнатпӑр, вӑйӑсене выляса илетпӗр чӑвашла. Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ Татьяна Сушкова темиҫе ҫул ӗнтӗ Мускавра пурӑнать. Чӑваш ҫамрӑкӗсене пӗр чӑмӑра пухас тӗллевпе вӑл ятарлӑ клуб йӗркеленӗ. Эпир халь Исаевпа та, Юрий Николаевичпа, Угасовпа та, Николай Федоровичпа, вара Яковлевпа та, Константин Геннадьевичпа эпир тӗл пулса калаҫса татӑлтӑмӑр. Вӗҫех проектсене реализовать пулӑшатпӑр терӗҫ. И, ну, Чӑваш патшалӑх университечӗ те халь ну, дипломати енӗпе каларӗҫ, паратпӑр терӗҫ, площадка паратпӑр. Уяв каҫӗнче нумай саламсем янӑрарӗҫ. Чи маттуррисене Хисеп хучӗсемпе тата Тав ҫырӑвӗсемпе чысларӗҫ. Эпир те ку ҫул питӗ пысӑк ӗҫ туса ирттертӗмӗр. Байкал хӗрне кайса килтӗмӗр. Чылай регионта Акатуй ирттертӗмӗр, концертсем патӑмӑр, чӑвашсемпе, йӑхташсемпе тӗл пултӑмӑр, ентешсемпе. Кунта куратӑн сан ӗҫе хаклаҫҫӗ, ӗҫлени сая каймасть тесе, ҫавӑнпа та малашне ӗҫлеме вӑл мана хавхалантарсах пырать тесе шутлатӑп. Аслӑ пуху вӗҫленеспе пӗлтерӗшлӗ мӗнпур сӗнӗве кӗртсе резолюцисем йышӑнчӗҫ. Виҫҫӗмӗш ыйтура Чӑваш наци конгресӗн президентне суйласси пулчӗ. Пуҫлӑх тивӗҫӗсене малашне те Николай Угаслов пурнӑҫлӗ. Вӑл паян мӗн тунипе лӑпланса ларасшӑн маррине пӗлтерчӗ, малашне те ҫине тӑрса ӗҫлеме шантарчӗ. Наци вӑйӗ тата унӑн пуласлӑхӗ, халӑх пӗрлӗхӗнче, кашни чӑваш чӑваша тӑван вырӑнне хурса хакланинче. Пӗр-пӗрне куллен пулӑшса тӑрсан наци шӑпине ҫӑмӑллатма май тупӑнатех.